Tegelikult käib iga minut võidujooks, kus küberturbespetsialistid otsivad turvanõrkusi ja püüavad need kinni toppida enne, kui mõni kurikael need ära kasutab. Seda üllatavam oli, et kui Tartu Ülikooli magister ja tarkvaraarendaja Gregor Eesmaa leidis ühe turvanõrkuse, mis puudutab nii ministreid kui lihtkodanikke, siis algul ei võetud teda tõsiselt. Gregor selgitas asja Merilin Pärlile. E-äriregistrist leidsime ettevõtte, kelle osanikuks on Kristen Michal, peaminister. Siin veebilehel on kirjas tema e-maili aadress. Näiteks võtame siit Circle K veebilehe ja üritame sisse logida siis selle e-maili aadressiga. Vajutan sisene ja mis nüüd juhtub, ta küsib mult parooli. See vihjab sellele, et kasutaja on juba olemas. Järelikult Kristen Michal on Circle K klient. Kui läheks nüüd tagasi ja üritaks sisse logida emailiga, kes ei ole Circle K klient, näiteks rebasonu@reform.ee, siis suunab see leht meid hoopis kasutajat looma. Ja niimoodi info lekkiski, et Kristen Michal, meie peaminister, on Circle K klient. See ajakirjanduslik eksperiment on värske Tartu Ülikooli vilistlase Gregor Eesmaa äsja kaitstud magistritöö tuum. Kindlasti sa oled näinud, kuidas kui sa lähed mõnele veebilehele, üritad sinna kasutajat teha ja veebileht juba ütleb sulle, et sul on kasutaja olemas selle e-mailiga. Otsin Eesti populaarsemad veebilehed ja käisin need üle, vaadates, et kas ma leian seda turvaviga. Kokku 50 erinevat populaarset lehte käisin üle. Ja kui paljudel see probleem esines? Kõigil. Jutt käib just e-posti aadressi või telefoninumbriga tehtavatest kasutajakontodest veebis. Kui inimene kasutab omanimelist või muidu avalikult teadaolevat meiliaadressi või telefoninumbrit, on uudishimulikel või pahatahtlikel lihtne testida, kas näiteks mõnel tundlikumal veebilehel on huvipakkuval inimesel, olgu selleks siis peaminister või naabrimees, konto olemas. Näiteks saad otsida mõne kasiinolehe pealt, kas sul mõni tuttav on seal kasutaja, mõne kohtingusaidi pealt, et kas keegi, keda sa tead, on seal ja nii edasi. Kuidas ma saan seda teada saada, et mingisugusel tuntud tegelasel on näiteks veebikasiinos või tutvumissaidil konto? Sa pead teadma nende kohta mingit infokilduna. E-mail on kõige lihtsam. Lähed veebikasiino registreerimise lehele, paned selle e-maili sinna sisse, üritad teha kontot. Kui konto loomine ebaõnnestub, siis on suure tõenäosusega tal juba konto olemas. Olgem selged, jutt ei käi sellest, et võõras saab kontole sisse murda, vaid saab üksnes teada, et kellelgi eksisteerib huvipakkuval platvormil konto. Üks asi, et inimesed ei pruugi olla vaimustuses, kui selline teave lekib. Aga teine, et see läheb vastuollu Euroopa Liidu isikuandmete kaitse üldmääruse ehk GDPR-iga, mis kehtib juba alates 2018. aastast. Inglise keeles on siis tegemist sellise väljendi nagu user enumeration. Kahjuks sellele sellist head tõlget ei ole, aga meie käsitleme seda konto siis olemasolu tuvastatavus, ehk siis sisuliselt mõni kolmas isik saab teada, kas minul, mis e-mailiga näiteks konto on siis mõne teenusepakkuja juures. Ja see siis eelkõige avaldub selle läbi, et näiteks mõni veateade annab siis kinnituse, et jah, sellel kasutajal on konto või selle e-mailiga on konto või ei ole. Teadaolevalt esimesena tõmbas sellele Eestis süsteemselt tähelepanu Tartu Ülikooli 27-aastane IT-tudeng Gregor Eesmaa, kunagine teadussaate Rakett 69 vilistlane ja küberkaitseväelane. Kui ta selle põhjal tänavu kevadel magistritööd koostama hakkas ja katsetuste käigus tuli välja, et see on laialt levinud probleem. Lisaks juba tehtud peaministri näitele on lihtsa vaevaga tuvastatav ka see, et justiits- ja digiministril Liisa-Ly Pakostal on kasutajakonto veebikaubamajas Zalando ja kultuuriministril Heidi Purgal on vormistatud Õhtulehe tellimus. Ent tundlikumaks läheb asi siis, kui see puudutab lapsi. Nii näiteks on ühel Riigikogu liikmel, kelle nime jätame mainimata, kasutaja ühe Tallinna eliitkooli stuudiumilehel, mis võib tähendada, et tema laps käib selles koolis. Ja need on veel üpris süütud näited, sest on hulk lehekülgi, mis annavad vihjeid kas inimese tervise või intiimelu kohta.
see on inimese jaoks võib olla privaatsuse riive. Ilmselt inimesel on ju lootus ja ootus seda, et kui ma usaldan mõnele teenusepakkujale oma andmed, oma emaili, oma ees- ja perekonnanime, mis iganes veel, et siis seda hoitakse ja seda ei avaldata kolmandatele isikutele. See on ilmselgelt info, mida võib-olla sa ei taha, et sinu lähedased või tuttavad teaksid. Või kui sa oled ka avaliku elu tegelane, siis sa ju ei taha, et sind saaks kuidagi profileerida või sinu kohta mingit sellist tundlikku infot leida. Selle konto teadasaamine või selle nii-öelda info teadasaamine siis sisuliselt võib mõne teise saidi puhul, näiteks tutvumisportaalid, hasartmänguga seotud või mõned täiskasvanumaidud saidid anda päris palju infot selle isiku kohta. No igasugune selline profileerimine võib anda kellegi kohta mingit teavet, mida siis saab kuidagipidi ära kasutada. Eesmaa kontrollis magistritöös 55 Eestis populaarset veebilehte ja äppi, millest üllatuslikult kõik võimaldasid sellisel moel kasutajaid tuvastada. Nende seas olid nii näiteks meediaportaalid Postimees, Õhtuleht ja Äripäev, aga ka ERR-i voogedastusplatvorm Jupiter, toidupoed Rimi ja Maxima koju tellimise äpp Barbora, ehitus- ja mööblipoed IKEA ja K-Rauda, aga ka veebikasiinod Olipet ja Bet365, vaimse tervise abileht peaasi.ee ning tutvumisportaalid Flirtik ja iha.ee. Naljakal kombel oli turvanõrkus ka Andmekaitse Inspektsiooni enda lehel, mis samuti näitab, et selle peale ei osatud lihtsalt varem mõelda. Andmekaitse Inspektsiooni veebilehel oli võimalik registreerida Andmekaitse Inspektsiooni uudiskirja saajaks ja samamoodi, et kui panna sinna email, kes juba saab seda uudiskirja, siis see veebileht andis ka sellest juba teada. Tõepoolest ka meie ise saime teada, et näiteks meie enda uudiskirja siis tellimislingis oli seesama turvanõrkus juures, aga see oli üsna lihtsasti parandatav, ehk siis me tegime selle kohe korda. On normaalne, et turvavigu avastatakse ja ka lapitakse pidevalt. Kuid antud juhul oli tähelepanuväärne, et kuigi tegu on käsitletav seaduse rikkumisena, kui kliendi andmetega sellisel moel hooletult ringi käia, panid pooled teenuseosutajad lihtsalt tuima, kui Gregor neile sellest suvel teada andis. Vastustes väideti nii seda, et nähtus on laialdane ja tegemist ei ole seaduse rikkumisega, kui ka seda, et viga on nii spetsiifiline, et eeldab katsetajalt tehnilist taipu. Augusti alguseks olid 55-st vaid 15 lekke ära parandanud, 13 lubas parandada, 14 keeldus parandamast ning 13 ei reageerinud mitte kuidagi. Viimasesse kategooriasse kukkus ka ERR Jupiteri leht, ent oli ka üks markantne reaktsioon. Üks veebileht, About You, veebikaubamaja, ähvardas isegi kriminaalmenetlusega, mis oli väga üllatav. Aga üldiselt enamus vastuseid jäid ikkagi viisakaks. Gregor kaitses magistritöö ära ja andis info edasi Andmekaitse Inspektsioonile, mis omakorda läkitas novembri teises pooles 27 turvaaugu parandamisest keeldunud või reageerimata jätnud ettevõttele ja organisatsioonile juba ametliku pöördumise. Juhtisime nende tähelepanu sellele ja põhjendasime ära, et kuidas see on isikuandmetega seotud, miks see on nii-öelda rikkumine ja et seda võiks ja peaks korda tegema. Andmeturbe eksperdi Eleri Karu sõnul püüab inspektsioon algul heaga, kuid vea parandamisest keelduja suhtes on lõpuks võimalik algatada kas järelevalvemenetlus ja määrata sunniraha või hullemal juhul juba väärteomenetlus ja trahv. Võib-olla pole päris aru saada, et kas üldse, kuidas see rikkumine on, võib-olla ei mõisteta seda, sest võib-olla tihti me ei ole ka selle kasutaja vaates, et saame aru, mis tegelikult toimub. Et ma loodan, et nüüd edaspidi võetakse ka selliseid asju tõsisemalt. Mida siis nüüd peaksid need inimesed tegema, kes teavad, et neil on mõnel sellisel tundlikumal lehel konto olemas, kus selline leke on? Kindlasti peaks ühendust võtma veebilehe teenusepakkujaga ja andma neile teada, et te ei soovi, et teie info lekiks.